Ṱanganedziwa kha page yanga. Ṋamusi vho ḓa zwavhuḓi, ri khou ḓo bika tshidzimba. Dzi ingredients dzine nda khou dzi shumisa ndi phonḓa, ndi tshiṱampa tshitshena, ndi nḓuhu na nḓuhu dzo to koḓeliwaho. Stay tuned as you watch the whole process on how I cook it. Ri khou shela nḓuhu dzo kanzikwaho. Hai, dzo siṱiwaho, dzo kanzikwa nga nnyi? Dzo siṱiwaho.